Yn ystod y blynyddoedd diwethaf, mae cotogi ar gyllid y sector gyhoeddus wedi golygu bod y cyngor wedi gorfod sicrhau arbedion o 100 miliwn o bunnoedd a mwy. Yn ystod y cyfnod heriol yma, mae ein dull pwyllog a rhagweithiol wedi ein galluogi ni i ddiogelu gwasanaethau rhengflaen ac i fuddsoddi mewn meysydd blaenoriaeth. Ond, rydyn ni'n disgwyl rhagor o gotogi ar y gyllid y sector gyhoeddus yn y dyfodol, ac rydyn ni'n gwybod byddwn ni'n parhau i wynebu costau cynyddol a mwy o alw am wasanaethau. Rydyn ni felly yn canolbwyntio ar y meysydd canlynol. Digidoleiddio, creu gwasanaethau trwy ddatblygu gweithlu ystwyth a chynyddu cyfleoedd i drigolion gyfathrebu â ni ar-lein. Atal ac ymyrraeth gynnar. Buddsoddi mewn gwasanaethau sy'n ein galluogi ni i ddatrys materion cyn iddyn nhw weithygu. Masnacheiddio, cynnig rai o'n gwasanaethau ni ar ffurf fasnachol i leihau effaith cotogi ar y gyllideb. Effeithlonrwydd, parhau i sicrhau arbedion effeithlonrwydd sydd werth miliynau o bunnoedd bob blwyddyn. Ers y flwyddyn 2012, rydyn ni wedi arbed dros 60 miliwn o bunnoedd drwy'r dull yma. Annibyniaeth, buddsoddi mewn gwasanaethau yn y gymuned a fydd yn helpu unigolion a chyplau i barhau i fyw'n annibynnol. Bydd hyn yn ein galluogi ni i ehangu a gwella gwasanaethau mewn ffyrdd uchelgeisiol a chreadigol, ac i sicrhau ffynonellau buddsoddi newydd i lenwi'r bylchau lle bu cotogi ar gyllid blaenorol. Trwy ddefnyddio'r dulliau yma a chael setliad oedd yn well na'r disgwyl, rydyn ni wedi lleihau'r bwlch yn y gyllideb o dros 19 miliwn o bunnoedd i 2.8 miliwn o bunnoedd, gydag arbedion o 6 miliwn o bunnoedd trwy effeithlonrwydd. Mae'r broses ymgynghori ar y gyllideb yn gyfle i chi ddweud eich dweud am sut i gau'r bwlch sy'n weddill yn y gyllideb. Ydyn ni'n buddsoddi yn cyllideb gyfalaf yn y meysydd iawn? Ddylen ni barhau i ddiogelu gwasanaethau rhengflaen, hyd yn oed os yw hynny'n golygu cynnydd bach yn rheth y cyngor? Cewch chi ddweud eich dweud drwy ddod i un o'r achlasuron ymgysylltu, neu drwy ddefnyddio'r efelychydd syml ar-lein rhwng 9 a'r 19 o Rhagfyr 2017.